Прямой эфиргэ таҕыста, бээтинсэтээҕи биэриигэ. Туйаара куйаарга бээтинсэтээҕи эфирин хаҕалыыр. Локация арыычча уларыйда, фоновый звук эмиэ туох ынах маҕарааһына диэн үтүрүүтэ диэн тибигим араас барыта буолуохтаах. Аһа, ити үрэр киһи саҥатын истиҥ үрэр. Аһа, оттон дэриэбинэ киэнэ буллаҕа дии. Дэриэбинэ лампабын туттардахпына арыычча хайыырым буолуо. Так, ити техническэй биричиинэнэн арыычча туга хойутаата бириэмэтэ. Ол быһыар чаанньык оргутабын иҥниибин. Баата мин бу күүлэбэр турабын, кухнябар, рабочай зонаҕа. Аха, уонна дьэ бүгүн дьиҥэр ыалдьыттаах тахсыахпын баҕарбытым. Онтуйум буоллаҕына, оттон билигин саамай оҕуруот олордуу кэмэ, саамай оттон былдьаһыктаах күннэр-дьыллар, үөрэх түмүгэ игин дии, ол иһин буоллаҕына, о дьэ ынахпыт маҕырааһын. Ол иһин буоллаҕына туох Били уоппускаҕа барыы, отчуот туттарыы иһин диэбит курдук дии, ол иһин буоллаҕына арыычча дьоннор иллэҥнэрэ суох буолар эбит. Ээ, манна маннык фильтрдаах айан буолар эбит дьэ. Хата саҥаны биллим. Так. Хайа онтон бүгүн кэпсээн абырыахпын батта. Инньэ гынан буоллаҕына, бүгүн оттон бэйэм оҕотоҕун тахсарга ананным. Көрөөччүлэр көрүөхтэрэ, уохтоһуох. О дьэ бу ынахпыт олох. Чэ маннык. Туйаара диэммин Уус Алдан улууһуттан хаҥарабын. Туйаара Жиркова, Уус Алдан Бэйдиҥэ, түөрт оҕолоох ийэбин. Билигин уруккута педагогпун, билигин бу амбассадор Академия успех вместе буолан Саха сиринээҕи лидер Дарахсандрыгар киирэммин үлэлии-хамсыы сылдьабын. Күһүн 5 сылым буолар. Академия диэн дойдуну булбутум. Уонна оттон кылгастык историябын кэпсиир буоллахха, бу академияҕа мин оттон доруобуйабынан кэлбитим уонна өргүччү хаалан хаалбытым. Дьылҕа хаан ыйааҕынан диэн да билигин буллаҕына оттон дьыл-күн ааһар, хайыыр, арааһынай политическай ситуациялар буолаллар. Ол ол иһин Бу аан бастаан мин академияҕа үлэлии кэлбиппэр Бепик диэн компания наһаа үчүгэй продукциялаах Бепик диэн американскай компанияны кытта үлэлэһэ сылдьар этэ. Бу портал Академия успех вместе онтулайбыт буоллаҕына билигин оттон балаһыанньа уларыйан да бу аан дойдутааҕы балаһыанньабыт уларыйар, уларыйа турар. Өссө даҕаны оттон араас бобуулар, хаайыылар эбиллэ тураллар. Инньэ гынан буоллаҕына билигин Success Together диэн ааттаах бу саҥа проект тарҕата сылдьабыт. Үлэҕэ киирээри турар, оттон номнуо үлэтин хаҕылаата. Билигин оттон запуск продаж буолаары ону кэтэһэ сылдьабыт. Success Together диэн проект буоллаҕына, ол аата в переводе «Успех вместе» диэн. Уонна буоллаҕына туох российскай састааптаах продукцияны тарҕатар. Бу маннык Байкал кититтэн оҥоһуллар дигидрогиберцетин диэн сүрүн састааба дигидрогиберцетин уонна бу араас эбииликтэрдээх маннык продукциялары тарҕатта. Ахсынньы ахсынньы ыйтан номнуо бу сиэн аһаан били иннин-кэннин билэн эрэбит диэбит курдук һээп. Онуттан мин тус бэйэм маны иһэммин тугу туһанным диэммин оттон бу бүгүн кылгастык эһиэхэ билиһиннэрээри гынным һээп. Сөп. Биһи академиябыт буоллаҕына онлайн үлэлиир, онлайн үлэлиибит дэриэбинэттэн. Оҕолорун эрэ мин үлэлиибин. Ханна бардым даҕаны, холобура интернет баар, төлөпүөн баар. Мин үлэм постоянно бэйэбин кытта интернет предприниматель диэммин иһэр. Онуоха туран буоллаҕына, оттон сүрүннээн интернетинэн үлэлиибит. Онтон биирдэ эмит ити тыыннаах көрсүһүүлэр буолаллар, живая встреча диэннэр. Ол онно буоллаҕына урукку өттүгэр оттон Казахстанынан, Иркутскайынан оттон сылдьыбыт эбит буоллахпына, быһырыыга эмиэ оттон декабрь ыйга улахан хамаанданан Иркутскайга живой тренингэ баран кэлбиппит ахсынньы ыйга. Онно буоллаҕына бу продукцияларбытын дьэ биэрэн ыыппыттара. Оттон биллэн турар, анараа биэпиппит продукцията наһаа үчүгэй, онуттан логистиката билигин моһуоҕуран, онон туохтаан хааллыбыт, ханнан хааллыбыт диэбит курдук да. Оттон иһин биир иһин биир баарынан баар гынан баран урукку курдук наар ону эрэ продвигайдаабаппыт. Билигин буллаҕына маттыгайбытын продвигайдыыбыт сөп. Быһыыга нуччалыыбын иһин. Так, ону буллаҕына, дьэ ол туохха тиийдибит? Ахсынньы буллаайы. Тымныы, Байкалга сырыттыбыт, хайаатыбыт, Иркутскай оттон тыаллаах, үс күн Доренберг диэн залга сырыттыбыт, икки күн тренинг, үһүс күн бал, төрдүс күн Байкал, ол иннинэ Иркутскай устун экскурсия, хамаанданан рестораҥҥа сылдьыы, сыгынньаҕын сарҕачыҥнааһын диэбит курдук дии уоннаттан Ровно ол кэмҥэ вирус турбута. Күүстээх баҕайы вирус турбута. Ону самолетунан кэлэн иһэммин мин өссө сылайдым нүдьиибинэһэ. Көтөн иһэммин хайда эрэ тобугум иин кыйбыта, онно били сылайдаҕым дии санаатаҕым. Дьэ уже били мероприятие бүттэ, сылаам таххар быһылаах иин дьэммин дьэһин бэккэ көтөн кэлбитим, онтон арай аэропорка кэлэн бараммын били кирилиэстэри түһүүгэ тахсыгар тобугум ыалдьар иин хайдах эрэ кыйар курдук һэ. Хайда эрэ тохтоотум. Ыараан хаалбыт курдукпун иһин абарай буоллум һэ. Иркутскайтан ол түүн кэлбиппит. Киэһэ хойут түүн кэлбиппит уонна сарсыҥҥы күнүгэр куоракка бара баар эрдэхпитинэ куоракка Азимутка зал арендалааммыт уже арендабыт иһин төлөнөн туох Иркутскайбыт сонунун кэпсии куоракка презентация оҥорон бараммыт дьэ тарҕаһыахтаахпыт диэн оннук былааннаах кэллэхпит дии. Арай кэллим түүн олох нэһиилэ сыылдан ороҥҥо сыттым уонна утуйан хаалбыппын. Арай сарсыарда уһуктубутум, доҕоор, олох просто сарт түһүөхпэр диэри температура буола хайыһытар эбиппин. Олох хайдах эрэ ыараан хаалбыппын аанньа буолуом да дии. Сүһүөҕүм барыта ыалдьар курдук. Нэһиилэ сэниэм суох. Аны буоллаҕына туох бөҕөтүн аҕалбытым. Бу маннык дьааһык дьэ ол били дьонум сакааһын продукцияларбын бүтүннүү дьэ соһон сыһан аҕай аҕалбытым. Онтугайбын ол презентацияҕа дьэ үллэриэхтээхпин, хайыахтаахпын, онтуйбун наардыахпын наада били нэһиилэ багажка батан кэллэҕэ дии. Дьааһыгынан онтуйбун дьэ ол барытын по списку көрөммүн үллэриэхтээхпин иһин нэһиилэ олох били олох испэр таах себе презентация диэммин диэхпэр диэри моһоҕордум һэ аата барбатах киһи баар ини ыппатах киһи баар ини диэммин туохтаатым аҕай Ыксаатым аҕай, онтон буллаҕына хата кыра кыыһым көмөлөстө, ол наардааһыҥҥа ыйан-кэрдэн сытан эрэммин дьэ инник гыныахха, маннык гыныахха диэн уопсай сүбэнэн наардаатыбыт. Ол онно буоллаҕына бу продукцияларбын дьэ икки чаас буола-буола этэ дуу, туосунан хойуу баайдык истим. Олох бирээмэ үстүү капсуланан, иккилии капсуланан истим. Ол быһыгар ол биэрбиппит туоҕун иммуниятын истим, сок оҥостоммун. Онтуйбун былаана арай кыдьык-хойдьук бэттэх кэлэн киирэн бардым. Кыратык утуйан ылбытым. Бу ол диэбиттэн тахсыам иннинэ. Оо, дьэ бу ынаҕа баһаалыста ыан эрэй. Аһа, аны буоллаҕына хата була үчүгэй баайдык чөл бэрт түстүм. Аһа, уонна дьэ кэлэммин презентациябын ыттым. Оннук гынан ол продукцияларым наһаа үчүгэйдик туһалаабыттар онно һэ. Ити буоллаҕына буквально оттон аҕыйах чаас иһигэр буолар буоллаҕа. Күн аҥарынан атахпар турбутум. Аһа, уонна наһаа ситиһиилээхтик презентация ыытан, үөрэн-көтөн, дьоммун кытта көрсөн, хайаан бараммын оннук тарҕаспыппыт. Ити ити бастакы улахан результатым ити этэ. Онтон буоллаҕына дьэ бу кедровитин диэн баар. Кедровитин диэн бу манна буоллаҕына капсула, иһигэр буоллаҕына туох баар. Ой, дьэ манна биир эрэ хаалбыт эбитчэ. Конфетка диэн һэ бу буоллаҕына иһигэр наһаа үчүгэй амтаннаах кедровое масло бар уонна дигидрогерцетин диэн ол тиит мас силиһин тэн оҥоһуллар састаап баар высокой степени очистки диэн бу дигидрогерцетин уопсайынан бу биһиги Чомчоев диэн оттон бары убаастыыр таптыыр. билэр учуонайбыт, аан дойдуга киэҥник биллэр учуонайбыт Дигидрикверситин диэн бу аптаах өлбөт мэҥэ уута диэн ааттаан турар һэп. Кинилэр буоллаҕына аҕата кинилэри маннык саас ол мутукчанан аһатар эбит, тыаҕа бардахтарына тэһииллэр эбит, эмэн иһиллэр эбит уонна буоллаҕына уоссайынан бу билигин аан дойду ааттаахтара баайдара дуол баайдара хаччылаахтара уһуннук уһуннук олорор туһуттан эдэр буолар туһуттан билиги диргүситин диэн эккирэтиһэллэр диэн уонна буоллаҕына японскай сакураттан бэрт эрэйинэн ылаллар эбит ол диги диргүситин диэн састаабы уонна буоллаҕына биһиги бу тииттэрбититтэн сибирская лиственница диэн Байкалга үүнэр тииттэртэн хаамай онно баар эбит уонна бу биһиги тииттэрбитигэр баар эбит күүстээх састаап онно высокой степени очистки диэн эмиэ ити технологиятыгар эмиэ онно туохтаах уратылаһардаах буолар эбит бу продукциялар былаана оннук тоҕуһун тоҕуһун алта тоҕуһун аҕыс бырыһыан степеннээхтэр ол оннук дигидригмецитин уонна бу арыы баар. Дьэ, бу маны наһаа үчүгэй амтаннааҕын иһин олох просто сиэбитим, онтон били результат ылыахтаах тулаҕым диэн дьоммор тугу кэпсиэхпиний диэбит курдук син биир атыҥырыы атыҥырыыгын оттон хаҥҕаны син биир сиэн үлэм буоллаҕа дии сиэн боробулаан киирэн бардым онно буоллаҕына үчүгэй баатык очень мягко хайыыр киһини таһаарар улахаҥҥынан үчүгэй баатык илдьэҕин Миэхэ оннук кырдьык проблема баар этэ. Оттон наһаа даҕаны күүстээх буолбатар, оннук проблемалаах былааччым да үс күҥҥэ тиийэр. Ону бу кини наһаа үчүгэйдик таһаарар. Уонна буллаҕына кожаҕын наһаа үчүгэйдик увлажняйдыыр. Ону били кыһын буллаҕа дии. Мин кыһын олох илиим маннык гыннахпына, маннык хатаран тахсааччы маннык гыннахпына, барыта манан хайыта баран оннооҕор хаан оҕуолуур кытта ситуациялар баар буолааччылар аһара бардаҕына һэ. Ол иһин буоллаҕына били кремнэринэн хотоҕун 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 иһин биир сотору буола-буола иһин биир хатара турар. Онтон буоллаҕына бу буквально ол Байкалга сылдьаммын ол арыытын ылан хоттон көрбүтүм. Күлүү быһа нежнайдык сылдьыбыта. Астыммытым аҕай. Онтон ол кэлэн бараммын хайыыбын хоттон көрөрүм булаайы. Ону үчүгэй баайдык хайыыр. Тугу бүтэһиги последний сладкий диэн баран тугунан тэһэн дьобутуй наһаа астыы турбат булаам дии. Манна бикки бутуоппар дьобутусталаар Наһаа үчүгэйдик хайыыр, ымнатар киһилиитин. Кожаны уонна уопсайынан любой баастарга үчүгэй эбит һэ. Дьоннор били травманы иһин түргэн баҕайытык оһордулар. Уонна, конечно, түһэрэйин хотонноххунан туохтаан ааттаах үчүгэй. Сиэбэтэххэ даҕаны киһи кожатын тупсарар эбит. Сорох дьоннор оннук гыналлар. Ону мелкий бу маннык наһаа үчүгэй баар. Мелкие морщинки ылан кэбиһэ. Оттон, конечно, уһуннук сиэххэ наада ол 30 штуканы иһэтин даҕаны басыннык хайаан киирэн барбат. Аа, чуть туох амтаннаах. Сымаланы жвачка курдук ыстааччыбыт чоҕо да. Оннук амтаннаах. Уонна били сирэй ити хаамар кыргыттар иҥ кэпсииллэр. Таһырдьа хаамар кыргыттар. Тымныыга эн олох эрэйбит үлүйбэт диэн, хатырбат диэн. Уонна уоссунан оттон били сыаналаах, үчүгэй хастаахтаах арыыны сиэһин дьахтаахпытчы. Вот. Уоссунан бу хвойнайдар киһи доруобуйатыгар наһаа туһалаахтар. Ой, бу ынах позор баайт киһини позорга киллэрэ турарбат да. Баастыгын эрэй. Эрдэ кэлбит туһах. Итинник. Һэп. Ол иһэ туох диэн баар дии. Хассыарда туран бараҥҥыт, били сылаас ыраас ууну иһэҕит, искитин, үөскүтүн һууйаҕыт. Уонна арыыта маннык обурдан омурдан бараҥҥыт арыыны маннык айаххытыгар илдьэ сылдьын диэн сүбэлэр бааллар бытта дии. Оннук гынар дьоннор практикалыыр дьоннор эмиэ билэбин. Ол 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 били туох үчүгэй арыылара диэн. Оннукка эн бу оһуобай булаа дьоло. Кедровикин. Һэ. Бу кедровикин уостанан уонна туохха ити миэхэ бэйэм результаттарбын эттим. Уонна туохха туһалаата. Харахха наһаа элбэх результат биэрэр. Дьоннор очколарын уларыттылар, Сорохтор ачыкыларын уһуллулар. Сорохтор диабеттан били харах хайыыбыт да моһуогурар дии хараҕа эмиэ киирбэт ити сахарный диабет. Ол онно операция ааһыахтаахтарын ону отмени гыннылар, катаракта үчүгэй буолла. Чэ быһата уостанан харахха туох наһаа үчүгэй результаттары биэрдэ. Ону булааны иһээт даҕаны инник диэн кэпсээн киирэн барбыттара араас били улахан чаастардаах буоллахпытый телеграмҥа. Онно булааны араас регионнартан, аан дойдуттан результаттар кэлэллэр онно харахпыт да харахпыт дииллэр арай. Харахпыт тубуста диэн кэпсииллэр наар. Аны оттон киһи эмиэ хайдах эрэ били атын дьону соччо хайаабат дии. Онтон бэйэм билэр дьонноргуттан оннук результат кэллэҕинэ чахчы итэҕэйэҕин. Аһаа, оттон мин оннук ол хараҕым тубуста диир кыам суох, потому что улаана мин хараҕым үчүгэйдик түргүрэҕин. Э? Вот. Онно улаана Валентина Петровна Минкина диэн ити Пермьҥа улахан опыттаах быраас баар. Үйэтин сааһын тухары быраас кини буоллаҕына ити диагностиканан иһин олох профессионально дьарыктанар. Кини туох эрэ оператордаах иһин ону буоллаҕына кини быһаарарынан үһү. Кини быһаарарынан буоллаҕына бу гидрокверцетин хайыыр эбит олох били тымыр мелкие капилляры диэн киһиэхэ баар эбит. Бу особенно харахпытыгар иинти мелкие капилляры киһи баттаҕыттан сүүрбэ төгүл иһиннигэс үһү. Ол били туоҕун ыраас даже онно кытта били ыраастааһын оҥорор эбит. Чэ мин боростуойдук этиим. Баҕар атыннык этиллэрэ буолуо медицинскэй терминнэн һэ. Ол сип-синньигэс баттахтан сүүрбэ төгүл синньигэскэ тиийэ бу гидровитиммыт үлэлиир эбит. Уосунан били гидрокверцетин. Аха, ол иһин буоллааны били харах тымыра били ырааһыран, көнөн киирэн, тупсан киирэн барар эбит. Ол иһин көрөллөрө били көрөллөрө тупсан киирэн барар эбит, харах тупсар эбит. Вот, ол иһин Өссө эбиитин буоллаҕына тромбаттан тромба операцияланыахтааҕын игин эмиэ көһөрдүлэр. Отменили операциялары, потому что улахан тромба суох, тромбалара суох буолаалар хаалар эбит. Ити тымырга үлэлиирин кэпсиибин. Все. Оннук. Онтон буллаҕына результат ылбыт продукциям билигин оттон суох, туохха миэхэ бүтэн хаалбыта. Наһаа үчүгэйдик туһаммытым, ону оҕобор да туһаммытым. Антивирус диэн һэ, антивирус диэн һэ. Сураҕа ити тылтан ютубпут заблокируйдуур үһү, ол иһин ити сүгүн саҥа саҥардыбаттар ити тылы иһэ. Ол буллаҕына туохха туһалаабыта баһаас эмиэ ыалдьыы буолбут эмиэ эмиэ температураламмытым этэ да уолум бастаан ыалдьыбыта дьону киниэхэ иһэрдибитим оннук аһардыбыта без антибиотика уусана антибиотика мин төрүкү сөбүлээбиппин антибиотигы наһаа иһэрдэ сатаабаппын кыраадыс таҕыстаҕына олох кыраайыгар тиийдэҕинэ биирдэ түһэрэргэ хайыыбын парацетамол диэн түһэбин потому что парацетамол побочкатын билэбин уонна уопсайынан температура мээнэ тахсыбат потому что температура булаана били защитная реакция организма дииллэр һэ үөрэхтээхтэр билэр дьоннор олор буоллаҕына били этин итийэн ол иһиккэ дьэ киирбит вирустары өлөрөөрү диэбит курдук итийэх үттэ ону биһи сбивайдаан кэбиһэр эбиппит һэ ол иһин буоллаҕына икки күн иҥин ити парацетамолу иҥин иһэрдимэн эбэтэр олох наһаа үрдүк буолла биирдэрэ иһэрдин дииллэр дии Ол иһин былааны киниэхэ тон антибиотик иһэрдибэтэҕим. Ол, ол антивируһунан уонна бу кедровитинынан үчүгэй буолбута. Ол оннук ааспыта, онтон мин бэйэм мылдьыбытым. Так, мин буоллаҕына температуралаатым этэ да онно. Ох, күмүм ыйдьыбыта. Страшно. Олох били туох киирбит курдук. Хамсык киирбит курдук. Аха, манна аалбыта. Э температуралаатым, одьу сымыйалааты гынным. Видеоҕа эн устубутум ээ сториска. Короче, ыалдьан испитим һэ. Ону ол антивируһунан уонна бу кедровитинанан үчүгэй баайдык эмиэ Так, ити биир күн испитим буолуо хойуутук. Ону били ыалдьыбыт кэмҥэ хайыгын икки чаас буола-буола, үс чаас буола-буола иккилии иҥ капсуланан иһэн иһэҕин. Оччоҕо түргэн баайдык ааһан хаалар. Оннук результаттаммытым. Так, ити мин бэйэбэр кэпсиибин. Онтон уонна туохха результаттаммыппыный? Аа, ону WhatsApp группаҕа, Telegram группаҕа эмиэ кыргыттар результат ыыталлар буоллаҕа дии. Чүөчэлэр араас туохтан, куораттан, араас улуустан онно буллаҕыннарай биир тетям хоруйар туох диэн били тобуга били туох диэнэрий тыы дьэ буолар бата тыш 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 гынан били кураанах кураанахха хайыы курдук ону миэнэ оннук оҕо эрдэхпиттэн оннук һэ ону тиэ бу зарядка оҥорорбор оннук тыаһыыр этэ ону эрэ кырдьык миэнэ тыаһаабат буолбут диэн кини хоруйда онтон арай мин дьэ астын күнэ зарядкабын оҥордум онно кэтээн кэтэнэммин дьэ туохтаатым Онтуйум булаана тыаһаабат буолбут тобугум. Оттон вообще в академия кэлиэм иннинэ мин тобугум наһаа эрэйдиир этэ. Особенно бу өттүм. Олох били кыратык хаамты, это маннык физическая нагрузка буоллум даҕаны олох Тэһитэ кэйэлээбитин киирэн барар этэ. Наһаа куһаҕаннык тугунан эрэ били иннинэн тэһэ кэйэр курдук ыалдьарбыт тоҕунан ойдуур. Ну, эмээхсин курдук олом аны тобукпун наар эмэрийэ сылдьар буола хаалбытым. Онно арааһынай туора ону маны испитим даҕаны улахан туһан ылбатаҕым. Онтон академияҕа кэлэммин иһин туһаланным. Оттон уруккум курдук биллэрбэт. Наһаа аһылайдахпына, конечно. Наһаа-наһаа аһара хаамтахпына то кыратык биллэрээччи. Так, урукку курдук буотах. Так, ити мин бэйэм результаттарбын кэпсиибин. Өссө туох эрэ результаттаахпыный? Ааспыкка эмиэ. Ото мин билигин уосунан туох ааһа сылдьабын баһылаах били. Уже кэмим кэлбит диэбит курдук да. Климакс диэн абааһы туохтарын ааһа сылдьабын. Быһыыта. Ону буоллаҕына били тэлгэһэ араастааһын буоллабыт да онно дьэ кыһыны быһа дьиэҕэ олорбут киһи күлэбэр да тахсар этим дии манна айкабын мааны үчүгэй били кэргэним күлэн этэрэ күннээххэ көстүбэт били олоҥхоҕо кэпсэнэр олоҥхоҕо кэпсэнэн кыыс курдук мин кэргэним күннээххэ көстүбэт ыйдаахха туох эрэ диир хаардаахха хаампат сииктээххэ сиэлбэт ин диэбит курдуктар күлэн этэр оннук дьиэҕэр диэри дьиэҕэ олоруу иһэ наанырчы ону эмискэ соһуйда быһыылаах били тугум икки күнү быһа дьэ манна тарбааһын ынырыктаахай буоллаҕа дии хаатар инчэҕэй баҕайы этэ ону ол диэбэккэ тэпсэ сылдьан дьэ таһырдьа Үлэлээбиппэр дьэ доҕоор үчүгэйдик миигин кэһэппитэ да. Эмиэ эмиэ тугум тобугум ыарыйда киэһэ олох сэниэм суох буолаалла сылла ааллым олох. Температурам тахсан кэллэ, 38-ка тиийэ таҕыста, миэхэ 38 диэн олох ынырыктык хайыыр. Аха, онтон эмиэ дьэ мантайдарым үрдүгэр түстэҕим дии туох баарынан. Онно буоллаҕына уже антивируһум уже бүппүтэ. Һэп антивирус онно сити племянницам оҕото пневмониялаабытыгар хороҕун онно ыыппытым иҥнээбитим ол иһин буоллаҕына бүтэн хаалбыта. Ити миэхэ били элбэх дьонноох буоламмын үллэстии иһэ куоратынан иҥин онон ол иһин бүтэр. Онно буоллаҕына бу ДКБТ радиопротектор испитим. Мгм. Испитим, конечно, кедровикин обязательно. Ой, онно буоллаҕына так, тугу испиппиний? Ох, маны испитим. Аха, бу радиопротектор диэн испитим һэ. Бу булааны спектра наһаа элбэх. Бу даже олох били улахан диагнозпытыгар онкологияҕа кытта туох показанный һэ. Аны туран булааны биһиги бу продукцияларбыт Клинические исследованияны ааспыттар Институт онкологии Блохина, Институт микрохирургии глаза Федорова уонна Институт хирургии Вишневского диэннэр бааллар эбит. Онно клиническэй испытанияны ааспыт састаах бу дигидрогверситин. Онно Бу лучевой ити химия терапияны ылар дьоҥҥо уонна уопсайынан даҕаны ыраастаныыга бу ыраастаныыга били биһиги иһин биир бары токсиннаах буоллахпыт дии арааһынай излучение оннук маннык бу түлүпүөн чего стоит аҥардас биир тастаҕа түлүпүөммүт төһө буортуну оҥоро сылдьара ити вышкаларбыт уснан радиацияны ыйан хайыырбыт. Уонна туоҕа элбэх спектра наһаа элбэх бу. Ону дьэ маны ыстааммын хайааммын испитим уонна эмиэ буквально температурам олох хассым күнүөр сразу суох буолбут этэ. Онно то, конечно, кыратык слабостаан иин бараммын уже иккис күнтэн чэмэлгэн курдук буолбутум. Вот, бу радиопротектор Докобитин диэн. Так, бэйэм результаттарым кэсин. Докобитин инулин диэни буоллаҕына олох түргэн маатыгы иһэмтэрбиппит. Бу буоллаҕына искэ-үөскэ ЖКТ-гар туһалаах эмиэ спектра эмиэ наһаа киэҥ дьиҥин этэһэр. Саахардаахтарга осина булаана биһиги иммунитеппыт, биһиги доруобуйабыт, бу оһоҕоспут, испит-үөспүт үлэтиттэн олох быһаччы тутулуктаах. Кишечник это второй мозг иин дииллэр бытта дии истибиккит буолуо уонна буоллаҕына 85 бырыһыана иммунитеппыт 85 бырыһыана һэп бу кишечникпит төһө ырааһыттан төһө үчүгэйдик үлэлиириттэн тутулуктаах. Онуттан ол учуонайдар кэпсииллэр сөп уонна били төһөнөн оттон кишечникпыт ыраас оһоҕоспут ыраас үчүгэйдик үлэлиир Оччонон былаана бу астарбыт иҥэмтиэтэ өссө оттон күүһүрэр буоллаҕа дии. Онно барыта ньоҕох курдук маннык стенката ити ол онно ворсинкалар иҥ бааллар дии. Олор ол барыта биһиги ити куһаҕан аспытыттан, бу хамсаабаппытыттан, ыраас уу испэппититтэн барыта били бу хас сыл биэһэн сыл тухары аһаабыт оннукпут манныкпыт барыта онно ити аптека эмтэрэ эҥин да барыта онно бөҕөх буолан били шлак буолан даже били тааска кубулуйар дии ол шлакпыт ол ону үчүгэй баайтык ыраастаан үлэлэтэр бу дыккыбитиэнер диэн маны буоллаҕына өссө дьоннор һэп ыйааһыннарын түһэрдилэр истэрэ үттэ уонна ыйааһыннара түстэ Аһа, сорох дьоннорго оннук дьайар. Наһаа сиэбэт да дии. Киһи барыттан ырыан баҕарар, киһи барыта иһиттэн босхолонуон баҕарар. Аһа, онон дьэ ырар дьоҥҥо, ырыан баҕалаах дьоҥҥо уосана ону ис-үөс үлэтигэр наһаа үчүгэйдик ботуоһалыыр. Декабедин инулин диэн. Эм аны маннык буоллаҕына неоинулин диэн баар. Ол вообще миэхэ фаворит. Миэхэ мииттэн наһаа элбэх киһи акаастаан эрэр, тоҕо дьүтэр буолан саахардаахтарга наһаа үчүгэй көмөлөһөр. Саахардаахтар олох били об этом надо кричать диирбит да бии бырааспыт Ким Аэлита Мустафаева кандидат медицинских наук Бэйэтэ оттон директор клиники Мустафаевых ити медицина өттүгэр наһаа күүстээх билиилээх акушер-гинеколог, туох диэн этэй өссө магистр медицины. Аһаа, кини буоллаҕына ол олох об этом надо кричать диир. Билигин буоллаҕына саахар предрасположенность к сахару уонна саахардаах дьоннор наһаа элбэхпит. Миэхэ эмиэ оннук туохтаахпын, предрасположенностаахпын. Ол туохха обследованиеҕа сылдьан сырыттахпына инник диэбиттэрэ, ол иһин ырыаххын наада иһин диэтэхтэрэ дьэ. Ону аскын иһин көрүнээр иһин диэбиттэрэ. Ол иһин былаана ол неоинулин олох явно холобура мин аймахтарбар да көмөлөстө заказтыыллар. Уонна бу между прочим ити хамсык кэнниттэн итинниктээх киһи наһаа элбээбит. Эдэр буоллун, кырдьаҕас буоллун да, даже оҕолор. Билим былаана оҕолор мин бэйэм оҕом эмиэ кырам эмиэ туох оҕолор наһаа элбээтилэр дии. Пуш курдук оҕолор. Онуттан бу истибэтигэр эттэххэ да, оннукка уже предрасположенныйдар. Ону наһаа үчүгэйдик түһэрдэ, ону аасыкка куоракка артахпына улуустан офиска биир чүөчэ кэлэн олорор этэ, ону кэпсээбитэ бэйэтэ. Кимин эппэппин, хайа улууһун эппэппин, биллэн турар да. Кини буллаана муҥутаан максимально саахар 33 тоҕус диэҥҥэ тахсар эбит. Тахса сылдьыбыт, реанимацияны кытта киирэр эбит, онтугайдыттан да, онтуота булаана саахара бу биһиги неоинулиммытыттан күҥҥэ биир капсуланы иһэнсэ нуормаҕа түспүт. Киниэхэ улаан аны инсулин көҥүллэммэт эбит, отон туох эрэ реакциялыыр эбит. Аха, ону ол иһин били инсулина суох саахарым түстэ диэн инсулина суох тохтуур буоллум диэн элбэх байан аккаастаабыта уонна осын наһаа сөбүлээбитэ. Сөбүлээбитин туһунан кэпсээбитэ. Өстөөх даҕаны оттон дьоннорго иҥ кэпсиэм иҥин диэн барбыта улууһугар. Вот, оттон билигин этэҥҥэ ини надеюсь, уонна оттон саахар түспүтүн туһунан результат наһаа элбэх хоруйаллар даҕаны, кэпсииллэр даҕаны, этэллэр даҕаны. Уонна оттон мин бэйэм манна баар аймахтарым эмиэ туһана сылдьаллар. Эп инньэ гынан буоллаҕына неоинулин наһаа наадалаах саахардаахтарга. Профилактика даҕаны даже инсулиннаахтарга даҕаны. Вот итинник уонна туран дьэ то ээ бу маттыгайым Олох любимицам. Ол ааспыкка кардиовитин. Ааспыкка ол ыарыйдым диэбитим дии, ол тэлгэһэ араастаан бараммын, онно буоллаҕына арай утуйахтыыбын һэм. Утуйахтыыбын обычно быттыгар сытан утуйабын. Ону доҕоор олох үрэҕим олох маннык тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык аха туохтаан олорор Түбүгүрэтэн олорор ону хайдах эрэ били чааһар ини утуйар инибин иин диэбит курдук дии төлөпүөммүн ылан көрөҕүн хайын ааспата да ааспата аны сарсыарда эрдэ туруохтаахпын уһуктуохтаахпын инник эргийэн көрөбүн маннык эргийэн көрөбүн да хордоннум аҕай ол быыһыгар били температураммын тиритэбин мантыкайбын ханаан кэллим кардиовитин бу сүрэх ойуулаах Санаан кэллим уонна хата оҕом оҕобор этэммин аҕалтараммын икки капсуланы ыстаан сиэтим һэ. Уонна доҕор, чэ уонча мүнүүтэйим буолуо да, төлөпүөн көрө сыттым уонна бүттэ. Утуйан хаалбыппын, сарсыарда уһуктубутум. Чэмэлкэ, короче, туохтаан хаалбыт. Бускуйан хаалбыт сразу. Олох аны туран бу мантык кардиовитин булааны миэхэ наһаа хайыыр. Күүстээх баайтык утутан кэбиһэр. И так тотун утуйарбынан наһаа страдайтаабат этим. Наһаа страдайтаабат этим гынан баран маны истим даҕаны олох просто били охсуллубут от курдук. Хыттым даҕаны төбөм хыттыкка тиийэн эрэрин эрэ өйдүүбүн диэбит курдук уонна олох утуйан хаалабын. Наһаа үчүгэй олох онно көмөлөһөр. Һэ, инньэ гынан булаан ити биһи академиябыт онлайн туохтара игин хороҕор утуйан хаалбыт буолабын ээ. Түүн буолар биһиэнэ, уон биирдии уон аһата аҕаланар. Онно сорох трениннэр сарсыарда биэскэ дылы буолааччылар. Онно отору син утуйан олорорго дылы буолар этим даҕаны, бу кардиовитин истим даҕаны олох не бараалым. Вот. Онон былаан оттон бу уосанан кардиовитин тымырга, тымырдаахтарга, сүрэхтээхтэргэ наһаа үчүгэйдик эмиэ профилактика, тахикардия эҥин курдуктарга наһаа үчүгэйдик туһанныбыт диэннэр эмиэ элбэх киһи кэпсиир уонна утуйалларын туһунан эмиэ элбэх киһи кэпсиир. Уонна буоллаҕына мин бэйэм оттон аймахтарбынан хайаатахпына да тымырбыт боростуой Аҕам өттүнэн аймахтарым бары онтон тымырбытынан улаханнык эрэйдэммит дьоммут сэр. Инсульт игин диэн биһиэхэ наһаа баар, биһи аймахха тутуту, тутуту, тутуту. Ол иһин профилактика бile тымырга, туохха, хааны батарга игин наһаа үчүгэй Вот. Просто бараллаах астар олох. Дьэ онуттан бу омега плюс диэн кэлбитэ. Рыбий жир, киһиэхэ барытыгар наада. Рыбий жир, незаменимые кислоты диэн да, омега плюс диэн. Э? Омега плюс снижает вероятность возникновения онкозаболеваний и способствует противодействию старения. Наша эмэ капсула биһи олох балыгы балыктан төрөөбүт курдук балыгы наһаа таптыыбыт олох туустаах балыгы ити муора балыктарын Строганинаны игин олох оннооҕор собону кытта тууһаан сиир дьоммут буоллаҕа дии. Наһаа ол иһин дьэ бу биһиэхэ наһаа абыраллаах бу маннык капсула, маннык сквален диэн баар. Ол жир жир печени черной акулы хэптэ барбах эрэ. Жир печени черной акулы диэн баар. Манна уонна дигидрогверситин. Бу черная акула диэни ютубка киирэммин көрбүтүм эмиэ что за туох диэммин да туох акуланы кэпсииллэрий диэммин ону кырдьык оннук эбит. Бу кини клеткатыттан, бу акула клеткатыттан онкоклеткалара булбаттар эбит. Уонна буоллаҕына саамай уһуннук олорор акула эбит 500 сылга тиийэ. Уонна буоллаҕына ол кини ол хастаабыгар дигидрогверситин эбиллэр манна. Дигидрогверситин буоллаҕына тиит мас оттон саамай кытаанах тутууга туттуллар маспыт дии. Уһун үйэлээх, так Байкалга 700 саастаах лиственница баар тиит. Учуонайдар быһааралларынан, инньэ гынан буоллаҕына манна наһаа күүстээх бутуох састаап ити уонка ыарыытыгар. Туосинан рыбий жир барыбытыгар наада бутта. Били өйдүүгүт детсадка урут биһи сэбиэски оҕолорго били абааһы баайым таннаах хапхара арыыны иһэрдэллэр этэ бытта дьэ профилактика диэн наһаа сөпкө гыналлар эбит сэбиэскэй кэмҥэ оннооҕор тарбыйахтарга ньирэйдэргэ иһэрдэр этибитчигин каникул буолла даҕаны хопхуоска ньирэй көрө барааччыбын онно дьэ хааһыларыгар куттарааччылар онтуйгун төһө көҕүлээбитин кэлэн биригэдьиир кэлэн бэргэткэлиир этэ батта ньирэйдэргэр дьиһэттин дуу иһэппэтин дуу маттыйгын төһө тутуннуун иһин диэн туох бэрэбиэркэ бөҕө буолааччы оннооҕор ол ньирэйдэри сүөһүлэри кытта профилактикалыыллар этэ сэбиэскэй кэмҥэ хэптэ доруобуйаҕа ынтык кыһаллаллар эбит нация доруобуйа доруобай буоллун диэн сэ мин билим тэһэн көрдөрүөҕүм манна хойуу үчүгэй баай арыы баар Матыыбы плана крем курдук. Крем курдук. Маны эмиэ туохха кожаҕа хоттоллор. Ожогка ити арааһынай туохха уонна кожаҕа бу маннык маҥан. Уже илиим наһаа хараарбыта хап-хара сүөдьэ таһырдьа үлэлээбитим. Бу. Ону сиэн кэбиһэҕин. Дьонтонно туох сии ото илиим олох батар уол туох сииргэ кулу балык хаатын наһаа үчүгэй олох балык сыттаах матыбына оттоморон ыппар чугаһаатахпына ытымалый дииллэр гына балык ыта кэлэр аҕай быһыылаах Аһа Может, иначе. Олох бу продукциялар бу киэҥник тарҕаннахтарына олох норуот абыраныа этэ. Биһи бу бэйэбит тииппит туоҕа буллаҕа дии. Аны буллаҕына оттон ити Ол мутукча туһатын туһунан, тиит туһатын туһунан элбэх туохтар бааллар. Суруктар, бичиктэр да бааллар эбит, оннуттан ити эмчиттэр даҕаны билэллэр эбит, ити отоһуттар да билэллэр эбит, да, уусунан бухойные иннэлээхтэр туһаларын туһунан. Уонна Холобура, ол Чомчоев даҕаны ыстатыйатыгар бэйэтигэр бэйэтэ этэр дьиэ өлбөт мэҥэ уута диэн ити уонна маннык диэбит этэ кини бу таҥастааһыҥҥа эһи сахалар ыччаттар үлэлэһиэ этигит диэн обработкаҕа да биһи төһөлөөх байыа этигитий диэбит курдук холобура бу таҥастааһына биһиэхэ кыаттарбат эбит уонна били оборудование оннук маннык ылыыга диэн бу омуктуу билэр дьон омуктуу үчүгэйдик саҥарар билиилээх-көрүүлээх эдэр ыччаттар ылсын диэн бэйэтин ыҥырыы таһаарбыт туоҕа баар ыстатыйата. Онтукайбыт бу кэллэ уонна булаана эмиэттэн илэ бэйэтинэн эмиэттэн кэпсээбитэ биир түүтэ туох диэн Биир ичээн, ичээн дииллэр дии, киниэхэ инник Бу именно Сибииргэ үүнүктээх эбит. Уонна улахан эмиэ ханнык эрэ ясновидец чүөчэ эмиэ. Чүөчэ дуу? Эмиэ инник диэн эппиттээх эбит сөп. Инньэ гынан буоллаҕына бу биһи астарбыт олох норуоту Абырыы кэллилэр диэн. Оннуттан ол били санкцията иһин суоҕуттан үлэлиэхтээх бу туохпут маҕаһыыммыт интернет маҕаһыынынан тарҕанар уонна бу академиябыт уосынан илиим батылаары буолар академиябыт уосынан аан дойду үлэлиир ол иһин буоллаҕына били наһаа үчүгэй доставка толкуйдаатылар Ставка олох бэйэтин үлэтин көрдөрдө. Москваҕа бирээмэ икки чааһынан аҕалан биэрэллэр дьиэлэригэр. Куоракка биһиэхэ рекорд түөрт күнүнэн кэлбитэ. Уонна аадырыскар аҕалаллар, ханна бааргынан аҕалан биэрэллэр. Вот, наһаа үчүгэйдик үлэлиир курьерскай доставкалаах. Онтон бу биһиги тыаларга, конечно, ол тугунан кэлэр, почтанан. Гынан баран бу иннинээҕи үлэлээбит компания биэрбиппит логистикатыгар тэҥнээтэххэ олох фантастическая туох буоллаҕа дии скорость. Тоҕо диэтэр ол биэбиппит. Киэнэ сорох посылкалары 6 ый күүтэр этибит. 6 ый күүтэр этибит, сорохтор сүтэн хаалаллар уонна бу кэнники кэмҥэ не долаживают. Холобура, үс пакеты сакаастыыгын, биир тиийэн кэлэр иһин дьиэбит курдук буолан хаалла. Инньэ гынан ити өттүнэн харамайдаан хаалла. Так продукцията, конечно, наһаа үчүгэй, киһи бөҕөтө абыраммыта, билигин даҕаны оттон абыраналлар, акаастыыллар, на свой страх и риск бэйэҕит эппиэтинэскитигэр акаастаан диибин мин билигин уже. Аха, аны буллаҕына бу проекпыт оттон билигин ол регистрацията буолбута. Маҕаһыына баар, аны билигин ол бизнес-планы үлэлиир гына программирование оҥоро сылдьаллар, инньэ гынан буоллаҕына билигин практически Дьэ мин холобура билигин үбэ-аһа суох хаччыта суох хаалан хааллым иһэ. Биэпиккэ оттон наһаа үчүгэйдик таххан испитим, таххан испитим олох туох даҕаны хаһан даҕаны өлөрбөтөх үчүгэй хаччыларбын өлөрбүтүм. Онтон билигин бу Success Together үлэлии илик буолан хаччыта хамнаһа суох буолан хааллым иһэ. Инньэ гынан буоллаҕына Арыычча ити өттүнэн билигин проблемаланным диэххэ наада. Онтон аһаҕастык бартан кэпсиибин мин хайдах баарынан. Сороҕор наһаа инник бартан подробности кэпсээбэт буоллаҕын диэн диэччилэр. Онтон баара баарынан отту кэпсиир буоллаҕым дии. Ону билигин ол маркетинг план үлэлээтэҕинэ оттон хамнаска тахсыам буоллаҕа дии. Дии, аһа, инньэ гынаммын ону кэтэһэ сылдьабыт. Тулуурдаахтык Дьонум оттон соччо-бачча өйдөөмөөрү гыннылар, туох-таах бу өр хамнастаабакка олороллору иһин диэри гыннылар, эҥин оттон кинилэр билбэттэр былаадьы, ол ис-үөс үлэтэ хайдах буоларын. Оннооҕор манна быыкайкаан ыт уйатын саҕа чааһынай маҕаһыын арыйаары гыннахха төһөлөөх докумуон элбэх эккирэтиһии, көҥүл, араас тэрээһин үлэтэ кэлии-барыы дии бөҕөтө буолар батта наһаа өр буолан баран дьэ көҥүл ылаллар аатыраллар дии. Онтон ол биһиги бу Success Together диэммит 200 дойдуга үлэлиэхтээх ол хаччытын перевода иһин барыта эҥкилэ суох кэлиэхтээх барыахтаах иһин буоллаҕа дии ону бу билигин санкция мэһэйдээн кэбиһэр ол өттүнэн ыарырҕаттылар. Онтон оттон кыайабыт дииллэр, оҥоробут дииллэр, иһики күүтүн эрэ дииллэр. Буотун оннук күүтэн бараммыт сылдьабыт. Сөп, атаах бу продукциялары оттон атылыыбын. Сыаната барыбытыгар бииртэн 3 тыһыынча сыаната. Конечно, аккаастаатахха быдан чэпчэки. Онтон хакаастаан бараҥҥын атыылыырга оттон кыратык эбиллэр оттон атыы сокуона оннук, бизнес сокуона оннук. Вот, онон наадыйбыт, интириэһиргээбит дьонно миэхэ суруйаарын, биллээрин. Телеграм-каналлаахпыт, это мин бэйэм телеграм-каналлаахпын туохха Жиркова Туйаара ыйытаххытына булан ылаҕыт. Күн аайы бу академиябытыгар көрсүһүүлэр буолаллар, босхо үөрэхтэр буолаллар. Уопсайынан бу бизнеһи киһи босхо тарҕатар, туох даҕаны хаччы укпаккын. Эн манна вложениеҥ диэн бэйэн болҕомтон, бириэмэн эрэ буолар да. Аһа, уонна тан баҕарбыт киһиэхэ информация буолнай. Бу маннык пятница аайы Туйаара Куйаарга диэн ааттааммын YouTube каналга тахсабын, Инстаграмнаахпын, көҥүллэммэт соцсеть да буоллар да, уонна ВКонтакте баарбын, онно убаҕас соҕустук таххабын эрээри да, онтон да булан ылыаххытын сөп. Уонна WhatsApp хоруйуоххутун сөп, Инстаграммар онно телеграм-каналым ссылката баар. Аны булаан уота аайы уопсай улахан республиканскай группалар бааллар 506 киһилээх WhatsApp-ка уонна Телеграмҥа. Онно уота аайы күнүс үс чаастан биһиги бу партнердарбыт бэйэлэрин результаттарын хахалыы-махалыы хайдах баарынан биллэччи кэпсииллэр. Онно эмиэ киирэн истиэххитин сөп. Хассын күнүс үс чаастан Горнай улууһа тахсар. Горнайдар кэпсиэхтэрэ. Дебют бэйэлэрин результаттарын үллэстиэхтэрэ. Онно киирэҥҥит истиэххитин сөп. Барыта буор босхо. Биһи ханна даҕаны хайаабаппыт, көрдөөбөппүт. Оннооҕор бу улахан Академия успех вместе диэн улахан сайтпыт, порталбыт эмиэ ким баҕарарга босхо бэриллэр. Сөп, уонна буоллаҕына онтон живой встреча, презентация диэннэри оттон биһиги наһаа хойутук оҥорбоппут, үксүн онлайн үлэлиибит. Отто ол биричиинэтэ биллэр, биһи холобура бүтүн республикаҕа араас улуустарга баарбыт буоллаҕа дии, инньэ гынан буоллаҕына ол хас субуота аайы куоракка түмсэр оннук туох уох онон буоллаҕына ээ Лариса махтанабын диэбит истэн олороҕун да эһи билэргитин кэпсиибин өссө өссө миигиннээҕэр иһи элбэҕи билэҕитчи ити Тааттаттан Ытык Күөлтэн олох партнерум Хоруйар Лариса Халгаева Таатталар кини кытта билсиэххитин сөп. Миигиннээҕэр олох бу продукцияларын наһаа үчүгэй кэпсиир, ипсиир, билэр, көрөр, результаттара да элбэх. Так уонна буоллаҕына живая встреча диэн чэ ол оҥорооччубут ыйга биирдэ инди курдук да десятого бэс ыйын 10 күнүгэр күнүс үс чаастан Тыгын Дархаҥҥа конференц-залга тыыннаах курсивалаах турар онно кэлиэххитин сөп дьонноргутун ыҥыран дьүөгэлэргитин аймахтаргытын ыҥыран кырдьык бу наһаа чэпчэки сыаналаах дьэ баара эрэ уоҕар үс эрэ тыһыынча 60 капсула ханаан көрүҥҥүтүй холобура онкология курдук улахан ыарыыга туһалыыр буоллаҕына Уонна киһи доруобуйаҕа төһө да харчыны кэрэйбэт кэмэ кэллэ дии. Билигин хомойуох иһин наһаа оннук элбэх буолла ыарыы. Киһи үөрбэтэх ахтыбатах төттүттэн. Киһи да куттанар диэбит курдук хассын туох буолуо биллибэт диэбит курдук да хассыҥҥыны тымтыктанан көрбүт суох. Инньэ оттон төһө кыалларынан профилактикаланан, төһө кыалларынан Бэйэни көрүнүөххэ наада. Аспыт да куһаҕан, бэйэбит даҕаны хамсаабаппыт, сүрэҕэ уһуохпут, ыраас ууну, баара-суоҕа ыраас ууну испэппит да, өҕүйэ сыһа-сыһа олох тугунан бу халбаһыыларбыт, үлүгэрдэрбит барытын сии дьабыт куһаҕанын билэ-билэбит, үрүҥ килиэппит доруоһалаах саахар куһаҕанын билэ-билэбит, олох күннэтэ сии сылдьабыт, испитигэр симэ сылдьабыт. Дьэ онно ити ыарыйдыбыт, бу ыарыйдыбыт, ити туһалаабата, бу туһалаабата диэн бөҕөтө буолабыт. Аха. Дьиҥинэн буоллаҕына, бу биһиэхэ академияҕа үөрэтэллэринэн, оттон биһи детсадта киһи киһини өйдүүр буолуохпутуттан бу зарядка туһатын туһунан солнце, воздух и вода наши лучшие друзья диэжиттэн детсад саҕаттан диэн үөрэтэллэр, хайыыллар. Сардааҥҥа зарядка. Ону бу наһаа үчүгэйдик бу манна биһиэхэ диэн наставникпыт Андрей Артурович Шаура ирдиир. Биһиэхэ буоллаҕына ирдээбэтэхтэринэ оҥорбот дьоммут да. Билэбит куһаҕанын уонна оҥоро турабыт дии. Онтон наставнигын ирдиир күн аайы ирдиир күн аайы эйиэхэ маннык олох били били информация кэлэ турар буоллаҕына Онтуойун эйиэхэ наһаа үчүгэй көмөлөһөр. Кыратык бэйэҥ кыһаллыаххын эрэ наада. Холобура бу уу иитэ боростуой бытта ыраас сылаас ууну күн аайы иһэ сылдьыы, күнү быһа иһэ сылдьыы диэн олох проще простого доруобуйатыгар наадыйар киһиэхэ да 5 мүнүүтэлээх зарядка проще простого доруобуйатыгар наадыйар киһиэхэ эбиитин онно 30 мүнүүтэ хааман кэл да олох үчүгэй дии. Инньэ гынан ити хаамыы туоҕа наһаа үчүгэй эбит. Били биир айылҕа айдаҕа дьэ киһини хаамар гына атахтаан иҥнээн дьэ уонна буоллаҕына бу айылҕа биэрбитэ барыта киһиэхэ аналлаах. Чисто барыта бу тэпсэ сылдьар оппут, ити көрөн турар маспыт барыта барыта туһалаах. Ону биһи бэйэбит билбэппититтэн уонна оттон билэ да сатаабаппытыттан бу ыарыыга тэбиллээхтиибит эбит. Уонна буллааны сүрэҕэ системнай суох да ону дьэ бу академия систиэмэҕэ киирдэххэ наһаа үчүгэй оннуттан бэйэҥ мэйгин уларытангын бэрээдэктэнэргэ наһаа үчүгэй көмөлөһөр. Ону бу биһиги партнердар Академия успех вместе партнердара бу саха киһитэ уусунан бу республика барыты билиэн баҕарабыт. Бирээмэ олох били улахан программа курдукта здоровье нации диэн истэргэ туох да били билбэт киһи иһиттэҕинэ улаханнык хаҥарар чүөчэни индиэххит гынан баран ис хоһооно оннук Биһи үлэбит ис хоһооно оннук. Хас биирдии киһи маннык бу академияҕа киирэн бу академия политикатынан, методынан, ньыматынан олоҕун салайаллара буоллар, сахалар Хаатар доруобуйабыт бэттэх кэлиэтэ. Онтон доруобуй, доруобай нация, ол аата доруобай семья, доруобай ийэ, доруобай дьиэ кэргэн, онтон доруобай нация буолар былаажы барыта оннук. Вот. Чэ итинник буолла кэпсээним. Ээ, биир результаппын кэпсээбэтэхпин дии ити ити быыһыгар элбэх саҥам быыһыгар. Стоматит диэн да абааһы баҕайы миэхэ таххар ыарыы баар. Стоматит диэн. Таҕыстаҕына ынырык куһаҕаннык хайыыр. Аалыллар. Хаатыр бу маны туоҕум бэрээдэгэ оһох баайы тииһим куһаҕан баайдык аалар. Олох просто наһаа эрэйдээхтик киһи кыайан аһаабат да буолар гына тахсааччы. Таҕыстаҕына били уонна ынырык өр оспот хайдах да дьаабылаа диэбит курдук да. Ону бу ааспыкка бу кедровитин олох моменттан суох гынна. Ыстаан бараммын айахпар оттон илдьэ арыттым арыыны. Аһа, иккитэ хаста оннук гынным быһыылаах. Уон ааста күнүгэр уже пленканан бүрүллүбүт этэ. Бааһым. Ол курдук ожогка, ол курдук травмаҕа наһаа үчүгдүк туһалыыр. Усанан барыта наһаа наадалаах. Киһиэхэ барытыгар бу туохха семьяҕа барытыгар наадалаах астар, үөллэр. Астык баҕайы. Астына астына диэбит курдук дии. Онон буоллаҕына биһиги кыттыттан билсин, көрсүн, улууска бааллар кыргыттар, Өлүөхүмэҕэ баар, Покровскайга, Тааттаҕа бааллар, Аммаҕа баар буолан эрэллэр. Өссө куоракка оттон бааллар, Чурапчыга баар буолан эрэллэр, Ньурбаҕа бааллар, Бүлүү олох элбэхтэр, Үөһээ Бүлүүгэ бааллар. Өссө ханнык Муома Муоматтан төрүттээхтэргэ эмиэ баар, Халаматтан, Орто Халаматтан төрүттээхтэргэ эмиэ баар да. Өссө ким эрэ эппэккэ хааллым быһыылаах. Отон наһаа ээ мэҥэ олох практически аһаҕас турар. Дьикти баайдык. Уонна тоҕусина инник кыраныыссалаһыы эмиэ туох сыыһа оҕус ити кэпсиибин былыргы сетевойунан кэпсиибин да оттон билигин буоллаҕына барыта онлайн инньэ гынан буоллаҕына эн баар Киргизияҕа киһилэн баар ханна эрэ онно Казахстаҥҥа киһилэн Бурятияҕа дуу бу Бепикка баар эрдэхпинэ Германияҕа киһилээх этим мин холобура да наһаа интириэһинэйдии дэриэбинэҕэ Бэйдиҥэҕэ уус Алдаҥҥа олороҕун уонна эн структураҕар Германия киһитэ баар ханна олорон Германия эрэ диэнин билэ көрбүтүм аха оннук курдук аха уонна то потребителлэр Америкаҕа да көстө сылдьыбыттара өссө ханна көстө сылдьыбыттарай Киргизияҕа көстө сылдьыбыттара Киргизия оттон билигин даҕаны баар структураҕа вот оннук уопсайынан үчүгэй үлэ Үчүгэй үлэ уонна киһи доруобуйатын таһынан киһи бу тугун өйүн эмиэ мышление уонна уопсайынан бу аан дойду олоҕун тутулун уопсайынан ситиһиилээх олох сэкириэтэ кистэлэҥэ бу айылҕаны кытта куйаары кытта сыһыан игин манна академияҕа кэлэн барабын барытын билэ-көрө сылдьабын, билэ-көрө сатыыбын, олохпор киллэрэ сатыыбын уонна үөрэнэбит буоллаҕа оттон тыыннаахпыт тухары киһи барытын биллим диэтэҕинэ наһаа ынырык дии олох сымыйа буолар. Төһөнөн билэҕин даҕаны билбэтин көрбөтүн өссө элбээн иһэр. Барытын биллим диир киһи мин билэбин, мин көрөбүн, мин мин да мин диир киһи ол аата нууччалыы эттэххэ недалекий человек ити ынахтар хаамаллар ону көрөбүн. Недалекий человек инник диир. Кыра ычалаах киһи инник диир. Дии санаатым оттон. Бэйэбит оттон бэйэм оннук этим булаа дии. Мээнэ-мээнэ мээнэ-мээнэ урут оттон билигин даҕаны куттанабын. Гынан баран оройго охс оройго охсоллор эбит дьэ үөһээлэрин иһин биир хаһан эмит өйдөнүөххэ диэри тобуктаталлар эбит. Ол туһунан кэпсээним дьиҥэтэ элбэх, онтон итиннэ арааһынай видеоларга, инстаграммар онно-манна кэпсээн элбэх. Кэпсээтим да кэпсээн бара туруох курдукпун. Бүгүн ити продукцияларга уонна именно мин бэйэм тугу туһаммыппын ону ити үллэһинним. Аа, оттон дьиэ кэргэним дьиэ кэргэним ол куоракка ыыппытым. Оҕолорум оттон сиибит дииллэр дии, сииллэр быһыылаах. Аһа, уолбар олох күүспүнэн кутабын айаҕар. Олох тугу да иһиэбэт. Кини бууну да испэт, тугу да иһиэбэт. Кыра уол оттон кыра-кыра курдук атаах буолан кыайан тылбытын да иһитиннэрбэппит быһыылаах. Кыайан тулуйан настаайабайдаабаппыт даҕаны туох куһаҕан буолара буолуо. Ону билинэбин, наһаа аһара атаахтатан кээспиппит диэн да. Уонна кэргэним олох бу кедровитина олох миэхэ хаалларбат даҕаны диэбит курдук. Наһаа сиир. Наһаа астынар. Били амтана үчүгэй эбит дии. Ону сөбүлүүр. Ону осынан кедровитин урут били хаһан эрэ кедровая масло диэн да э масло черного туох диэн кедр диэн туора манна бутылкалаах арыы кэлэ сылдьыбыта земле Уруу турбун инэ вообще. Ону иһэн баран кини иһэ бүтэн хаптыа ыйааһына түспүт аҕай. Бу кедровитинтэн эмиэ ньамньыраабыт курдук. Ону тоол куска хаамаммын иин диир даҕаны. Вот, итинник кэпсээн буолла. Лайк туруорбуттарга махтал, истэн олороргутугар махтал. О, тоҕус час буолбут эбит. Час саҕартан бүтүө миин дии санаабытым. Аһа. Итинник билэ көрө сатаабыт киһи туоҕа күммүт олох. Билэ көрө сатаабыт киһи информация буолнай Ютубка даҕаны, онно-манна даҕаны араас соцсетьтэргэ иһин. Онон биһиэхэ хоруйун баты быһааран биэриэхпит, көрдөрөн биэриэхпит, үлэтин даҕаны быһаарыахпыт да, холобура киһи эбии дохуоттаах буолара туох даҕаны куһаҕана суох, киһи барыта кредиккэ олорор билигин, сыана ыарыы турар да, онон билигин уопсайынан доруобуйа өттүгэр бизнес олох өрө тахсан турар кэмэ да, ону онлайн аптекарынан кэбиһэҕит, буор босхо уонна өссө даҕаны киэҥ элбэх былааннар бааллар. Пока бу билигин баар продукцияларбыт бу оннуттан арааһынай ити экодом иин диэбит курдук топливо экономиялыыр таблеткалар, туохтар былаан элбэх уонна ити кэнники барыта үчүгэйдик үлэлээн киирэн бардаҕына островок иһин арыйыахтаахпыт туохтарга куораттарга вот барыта бесплатная франшиза диэн буолар дьиҥэр франшиза сыаната үс-түөрт сыллааҕыта үчүгэй франшиза сыаната мөлүйүөнүнэн сыаналаах 2 мөлүйүөҥҥэ тиийэ сыаналаах франшизалар бааллар этэ мин көрө сылдьыбытым онтон биһиэнэ буллаҕына буолбосхо просто баҕа санаа наада уонна үлэ наада Честным трудом зарабатывать деньги честным трудом диэн. Чэ итинник Аныгыскы пятницаҕа эмиэ тахсыаҕым, баҕар ыалдьыттаах тахсыаҕым, баҕар бэйэм тахсыаҕым. Аһа, биһигиниин Академия успех вместе партнердарын кытта бииргэ буолун, интириэһиргээн, олоххутун тупсарынын, доруобуйа баар буоллаҕына барыта баар буолар. Ол курдук, онон бары доруобай буолуохха, уйгулаах-быйаҥнаах, толору дьоллоох олохтонуохха, эфиргэ көрсүөххэ диэри.